Ñandu maléta María Typói. Kóa ko tóro pochy py'akue rire, ndaipóri arriéro pituva hína guyra ñembo'ýre una semána reikóta. Ahechaukáta ndéve mokõi secreto'i ko'ápe, ñatendéke che ama. Peteĩ páela aku porã Satanás zapatilla-icha jaselláta la ñande hígado. Péa sapy'aiténte che korreli, ñambojuky'imi ha jatumba. Ahecha lo mitã ombojahu kambýpe oipe'a hag̃ua chugui la hy'akuãngue he'i, Nambre, péicha rejapo. Mokõi cuchara manteca, ajo ha tomillo. Péa repoi la nde páela va'ekue tujápe ha rembojahu la nde tóro pochy py'akue. Dos minuto rire reguenohẽ, ha péicha opytáta ndéve pe ijapytépe suculento he'i rapái. Hu'ũ asy hykupa suegra reviro'óicha. Ne'ĩraiti opa hína, aníke rehopa. Pe jasella haguépe la ñande tóro pochy py'a, epoise voi tomate ha locote arcoíris. Hu'ũmba jave la ñande guyryrykue ñambojehe'a oñondive la ñande tóro pochy py'a. Ehendumína la hyakuã asy lája. Maimi, ñambofifíme katu ko anomechũ. Ambohupa chupe puré de batata-gui. Ha ko ipahápe ko tykue'i para el power. Kóa he'úramo che korreli sí o sí reaguantáta más de 30 segundos a la hora del delicioso. La garantía soy yo he'i la oporombotavýva. Nambre, hag̃uañáta che kóa tyegua'ápe porque más de 30 segundos sí o sí ipúta viteca.